Dada la kotha, ni be. Pu ja se. Kam ja se, dada. Aji kam na jabo. Aji kam na jabo. Ai be. Kam na jabo. Ai ni la. Aji ke massage kuro lagibo. Aji la kuro massage kuro lagibo. Dada. Didi ko massage maribo. Are. Sabi to. Graduate manu khan bi kam napai. Apni ki kam kuri ase? Buja se ba. Sab kam kuribole. Ekdom kotha namanibo na, dada na. Maaf dibi dada. Ami ki bhabi ase? Ami nijor ki bhabi ase? Maaf dibi dada. Hosa. Aji to naparibo. Oh, master. Aji to para na kha. Etiya ni, unji ase. Kile iman kile ase. Sab. Rasta te. Chup. Pat jai ne bosa. Oh, people. Hey. Hey. What is it? What is it? Hey, leave us away. Jami zinda de. Oi to Ramu. Aru dutu nu mo na nai. Suru ma so, manu sob ase. Aru na aji samsa de, Isor laga manu khan ahibo ase de. Apni khan sob ahibi de, moi bi thakibo de, ahibi de. Jao. Kevi zhapu chü di, u zha vi se tuoyakezha mia puo, u rüna nu vorkelie la, u nei we, mu rüna sünu puo zelieya we, tsie puo tei keshako pie puo tsüshüya. Therietho nu, a puotei khapie nieko tsüshünyü ba. Nie kehou la nunyü ba ro se kezashürei vi. A kehou, thie ketso vi kehielie mo le. Niepuu zha nhie vo di kehoulieya. Derei vi kelieu monyü meku mimie ta zhie le. Ketho nu sü, hieko deacon, khunhie rei, hie kikru mere vorya mo. Ga, a nunyü kekrei puo se nieko ketso lashütuo. Nieko Christian chükelie teicie kitsu par di shi. Pastor! Ami khan toh Christian manu nohoi. Family khan toh. Hoilebi, aji hi girja te ahia manu ase de. Bishi bhal. Bhai, apni laga naam ki ase na? Ramu ase. Ramu, aru apni laga family khan yate aha nimite bishi khushi ase de. Etu seminar tu sob manu karne ase. Ka, siro nieko teicie mepfü sü la, Niepuu die rünyü vorlie di nhie. Rünyükelie sie kedipuo chüya ga? Sidi sikelieko se, kekreimia ki zhapu chütuo cüya mo me? Ka, siro, Niepuu die se kezaketuo we, diethomiako zha mese mo me, nieko zo kehou liro, nieko ya zo. U kehou vi kehieliekemo puoca kezha puo hanu bate. Mathi thuthe 28, khuso 18-20 nu hamhie di thupie zhü. Ru Jisu vor di sie uko ki, teigei rei mu kijü rei, kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di seyiemiako pete chüpie, pethakeliemia chüliecie. Puo mu Nuou mu Kemesa Ruopfü za nunu hako tsütuo khashü. Di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la, uko pethashücie. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si vo zotuo we, sita. Thuthe hanu pukecü, Ukepenuopfü puo pelelieketa pete bu, Niepuu dieliekevi zhapu se, keyieshünu, kezashünu kecü mu tuoshülie morokesuo kepu. Mu mhatho hau pie, pastormia, morei deaconmia, siro liethomia roko rübei peleshü mo we. Derei u pelelieketa pete pu ba. Kekhriemiako, uko we Jisu Khrista u rhalieketa puoca site. Mu Ukepenuopfü dieu rünyü silieya. Sizorei uko donu, Niepuu zhapu mu Niepuu dieliekevi siliekemo themia kekra ba. Mu hako gei zhapu chüketuo we uko pete mese we. Mu nieko mia kitsu, Ramu ki Niepuu dieliekevi se zhapu chüshü ga? A bu nieko tse meho shi. Ramu mhie kecü u rüna nu balie vi. N zanuo puo vo kehou mo di balie vi. N zemia puo puo kelhou se si mo di tuotalie vi. No rüna kepetse nu vo morei, Niepuu zhapu kechü we, puo cha jüta mo we. Zhapu chükecü monyü uko puotei pete nu, u liethomia bu vo u va chüketuo merü bataya. Pastormia mu liethomia rei themia zo, süla puo tha chü ba zotuo. Derei puo khruohikecü monyü, puo sie nunu puo tha, puo melie, puo dze pu baketa la, kehoue vi kehielie mo bataya. Uko ruopfü ca va sü, tsü selieya. Tsü mu, tsü pie, luo keyie vo, melilie kenjü chü bata monyü. Kekra die nunu kelashütuo ro spiritual obesity idi mhakesimia kro puoe pu. Uko Niepuu die rünyü mu rünyü lalie. Derei tuokeshü nu, mu chükeshü nu, u mese chülie mo di bate nhie kecü rei keza. Uko keze di Niepuu zhapu kechü nu, u youth directors miako, siro u pastors mia, mu liethomiako khoya sashütuo khie. Rünyülie di, chü zekeliemia chü phretuo khie. Puotei kevi hau la nieko pete pezie we.